oer a dwi'n bored. Dwi bron iawn wedi gwneud hyn am y tro cyntaf. Be ti'n neud? Symud yn slick. Symud yn slick ac yn gadael popeth ymlaen yn y tŷ gyd. Moch. Rho'r music no ymlaen. A ti wedi gadael y drysau gyd ar agor, ond mae'r meters yn mynd yn wallgo. O. Ac mae pob tamaid o ynni yn gorfod dod o rywle. Yn y pen draw mae'r byd yn cynnesu ac yn gwneud i'r rhew ymdoddi, yn creu sychder mawr, llifogydd difrifol a thywydd ofnadwy. Y rhew, ble mae'r arddwen a'r penguins yn byw? Ia, Fflic, ac os na fyddwn ni'n ofalus, bydd nunlla iddyn nhw fyw. Ond dwi'n siŵr wneith y penguins a'r arddwen ffeindio rywle arall. Paid â bod mor siŵr, Fflic. Wrth i ni ddefnyddio gormod o res a thrydan, gall cynhesu byd eang greu llifogydd mawr trwy'r byd. Di hynna ddim yn swnio'n dda o gwbl. Be amdano ni yng Nghymru? Os na fyddwn ni'n ofalus, gallwn ni weld mwy o law trwm a mwy o lifogydd. Dyma fap o Wynedd, petai lefel y môr yn codi 10 metr. O na, o dwi'n byw yn fanna. Be nawn ni? Cwbl sydd rhaid i ni wneud ydy peidio gwastraffu yn ni, ynde? A byddwn ni'n helpu pawb yn y byd i gyd. Byddwn, Fflic. A'r penguins hefyd. Yey! A'r arddwen. Byddwn. Yey! Hefyd, gallan ni arbed 20 miliwn o bunnoedd y flwyddyn. Mae hynna'n lot fawr o bres pocad. Sut? Trwy diffodd pethau yn yr ysgol pan dyda ni ddim eu hangen nhw. Offer sydd ar stand-by a gosod y gres i 18 gradd Celsius. Os da ni mond yn rhoi pethau ymlaen pan da ni angen nhw, a chofio cael drysau ar ffenestri, da ni'n helpu arbed y blaned ar gyfer ni a'r anifeiliaid i gyd. Yndan. Ac yn arbed pres. A'r penguins. Ia, Fflic. A'r penguins hefyd.